Es una consulta prácticamente rutinaria. Nosotros observamos en qué condiciones tienen los dientes, los tipos de desgaste, las fases de desgaste que tiene. Exploramos también la parte muscular. Ahí afecta también que tenga los dientes bien o mal colocados, y al final se llega a una conclusión, porque muchas veces el tratamiento del bruxismo no solamente consiste en evitar que se desgasten, sino colocarlo de determinada manera para que esos dientes no se sigan desgastando de esa forma.